Jesteśmy na granicy, czekamy już tutaj kilka godzin. Robi się coraz zimniej i no, my sobie możemy wiele rzeczy wytłumaczyć, natomiast te młode matki z dziećmi, które tutaj są w przeważającej liczbie, w grupie tych osób oczekujących na odprawę, no współczuję im. Dzieci płaczą, jest ciężko, Cieszę się z takich gestów życzliwości. Mnóstwo ludzi tutaj widzę przywozi zupę, przywozi leczo, kanapki, kawę, herbatę w termosach. I to wszystko jest przekazywane tutaj tym ludziom, którzy są bardzo wdzięczni i widać radość na ich oczach, pomimo tego tragicznego losu, który ich spotkał, bo uciekają. Większość z nich, z tego co tutaj podsłyszałem rozmowy, nie wie gdzie się podziać. Oni po prostu jadą w nieznane, czyli przekraczają polską granicę i szukają w Polsce schronienia. Wiedzą tylko tyle, że są jakieś szkoły przygotowane, gdzie mogą na początku spędzić pierwszą noc. Co dalej, nie wiedzą. I w takich klimatach oczekujemy, staramy się uśmiechać do dzieci i zaczepiać i służyć czasami drobnymi gestami, bo chyba to jest w tym momencie ważne, jeśli nie najważniejsze w kolejce, w oczekiwaniu na odprawę, która niestety idzie bardzo, bardzo wolno. Короче, наш. Чуєш? Движение чи круасан? Це круасан. Там ще є. Чекай, ось скільки пішла, зараз